Npaj siab saib na cov me phooj ywg, ntawm no yog kuv tus yawg Nyiaj Npis Thoj tus. Sawv daws npaj siab saib seb yuav nrau li cas na. Ntawm no yuav muab tso nrau nrog tus tij laug Txhiaj Lis Xyooj tus nyuj loj los yog tus caws. Khub no yog khub nyuj loj dua xab phob na, sawv daws peb npaj siab saib seb yuav nrau li cas. Ob niag yeej tsis kam kiag tab sis vim hnub no muaj lub tshoob, rooj tshoob quav ntxhais lawm ces cov phooj cov ywg muaj qhab nab xav mab khoom sawv daws taij ces ob niag kuj yog siab loj thiab ob niag kuj ho kam thiab ces muab tso rau peb tau saib na. Npaj siab saib seb yuav nrau li cas na. Npaj siab saib na, tus no yog tus tij laug Txhiaj Lis Xyooj tus ntag na cov phooj cov ywg. Muab tso nrau nrog tus yawg Nyiaj Npis Thoj tus puas tab kuv tau tsom rau nej pom ntawd lawm. Tus no yog ib tug nyuj kub caws thiab nyob peb Khej Nyam no yeej tsis muaj twg kam tso lawm ntag na. Peb yuav tsum tau saib xwb xwb, hais txog qhov nqaim ces zoo nkaus muaj ib dos lawm xwb no na, tus kub na. Tab sis ob niag siab kuj ho kheev lawm, hnub no yog hnub tso lawm ces yeej tau muab tso li peb pom no ntag na. Npaj siab saib cab los kiag li nej pom no lawm, tus no ces yeej tsis tas cab li na. Hais txog nkag tshav xwb ces nws yeej paub paub lawm na. Yuav tsum muaj qhov zoo saib xwb cov phooj cov ywg, sawv daws npaj siab saib lom zem xwb xwb. Nrau kiag li nej pom no lawm. Ntev caws tsis tau nrau mas caws kheev kawg lawm, caws khawm nkaus li no xwb na. Txhob ua ib siab lawm na, caws muab khaws lawm xwb. Tsis ua li cas na cov phooj cov ywg na. Nrau kiag li no lawm xwb, nrau kom cov phooj cov ywg zoo siab lawm xwb no na. Lom zem kawg li nkaus li na cov phooj cov ywg na. Tus yawg Nyiaj Npis tus no ho muab tso xoom xais lawm, tus no ho caws dhau lawm thiab, yeej ua tsis tau li cas li. Nyuj kub caws nrau ces yeej tsis muaj twg nkag tau ti li na. Raug ib kub ua nws zees kiag li nej pom no na cov phooj cov ywg na. Leej twg yuav coj mus twv nyiaj ces cov zoo no xwb na thiaj tau noj na cov phooj cov ywg. Rov qab raug lub qub txhab qub na, raug lub kev txhab qub. Nyuj loj ces nrau ces ib nyuag kov no xwb ces yeej pom to li na cov phooj cov ywg na. Tsis ua cas na, zoo siab na, yog na. Raug lub qhov qub uas vas thib 15 tas los ntawd tso lawm na. Vas thib 30 tas los ntawd na. Tsis yog vas thib 15 na. Vas thib 30 thaum lub 6 hli ntawd muab tso li ces. Yog peb saib los txog txij no xwb na cov phooj cov ywg na. Hnub no ces kev tso nyuj sib nraus los xaus li no xwb na, tus no yog tus yawg Nyiaj Npis Thoj tus na.